Bona tete na bona yeye, ndedi ndolo na musango, babelongo lasu, o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola joela sula bonbwa wenge, di malalanga kalata yowane bepasi, dom na mtoba, miemba lombi na dibua, ndena dilangemo, e sele biso di longe. A mudimwa busangi nomba mulombi na samba. A mudimwa busangi wandewe mutate di yele na Desemba na mada ngwa eyan na woli suwelemba jamba bebu nyate kwa lana muda ngwidi na mabu la wa umse. Mudimwa longe, mudimwa mbale, mudi muma sebe dube, mudi muma tutelemo, ya na biso, pepele biso o alango, odinala Kristo Yesu. Amen. Yohane bepasidom na mtoba, miemba lombi na dibua, otenetila bena, nde apoite, amende domele wase onyola bobe, na onyola temela sim, na onyola muka. Onyola bobe ebanja basi dubemba. Amen. Otete na bibolo bena beba mudi musangi. Di malanga na bue na muma domele wase. Ala ekwa dite wase. Yeketenge motabenama eten na kule. Muma domele so motabenama. Onyola bube ebanja basi dube Kristo. Osinga la gen ala janda la domele motabenama towase. O nyola bube nika nyende o wana mo o dube. Nyengena yenadi wele kwa lana tongue na mudi musangi nde dima dube no. Nyana monde mumaleye biso bube dima bolano na jongwa ne biso o geselemo. Muna tete, muna yeye. Mudi musangi mweso mwenya jita onyola dube la sunde na onyola di bongo tobo nyaki wadi ndube. Diyoki dimbele ye polo. Disi bele peto mo mudi nyani dongamen na mudingele biso. Onyola bonbunya bawenge. Yen ala. Yende o jongele biso na wana biso o jemba epola mudi musangi onyola dube lasu monde mu mabote dube nde epola upe onyola di dube oni nkana monde ombusa tutele la dube mu mabole biso epolo odangwa olonge la dube nde na dube dima nyake na yambe. Tete abe biso onyola bonbunya bawenge na tonga na mudi musangi di pepele dube lasu di wasepe odangwa kaba dube di obonyaki ba dube na bonyaki ba bibolo ba dube o Kristo Yesu sango. Amen. Yehova lobala bosangi
na matimbisele wa masoma o nyola yene yala. Dube lasu nde le biso jabea na mbale ni malate biso na wa. Dube lasu ndele mbale ni malate biso na wa. Ongwane biso obongwamo na nyeke. Ongwane biso ojemba mudi musangi mu matutelemo. Ongwane biso o londo mudi musangi ojembe na nyaki sedube lasu. O ngwane biso onongo ponda odangwa o dube sepono mimia o Kristo Yesu sangu. Ya amudi musangi o wamomene otimbisele penya o nyaki sepe dube la mote mbowedi nunya bebo wa mkusa na muna nyue ndabwa mbia te otet na ingo wa bube ekombwasu nde pete pete mwemba mongo eselena mbola kwango nyadube edebe tungana mudimongo musangi otete na au mulong mongo mubie pedangwa na mo obosobwa mese o dinala Yesu Kristo sangwasu. Amen.